Orfeo y Eurídice. En la época mitológica, vivía en Grecia un joven llamado Orfeo, que solía entonar hermosísimos cantos acompañados por su lira. Su música era tan hermosa que cuando sonaba, las fieras del bosque se acercaban a lamerle los pies y hasta las turbulentas aguas de los ríos se desviaban de su cauce para poder escuchar aquellos sones maravillosos. Un día en que Orfeo se encontraba en el corazón del bosque, tocando su lira, descubrió entre las ramas de un lejano arbusto a una joven ninfa que, medio oculta, escuchaba embelesada. Orfeo dejó a un lado su lira y se acercó a contemplar a aquel ser cuya hermosura y discreción no eran igualadas por ningún otro. Hermosa ninfa de los bosques, dijo Orfeo, si mi música es de tu agrado, abandona tu escondite y acércate a escuchar lo que mi humilde lira tiene que decirte. La joven ninfa, llamada Eurídice, dudó unos segundos, pero finalmente se acercó a Orfeo y se sentó junto a él. Entonces Orfeo compuso para ella la más bella canción de amor que se había oído nunca en aquellos bosques. Y pocos días después se celebraron en aquel mismo lugar las bodas entre Orfeo y Eurídice. La felicidad y el amor llenaron los días de la joven pareja, pero los hados, que todo lo truecan, vinieron a cruzarse en su camino, y una mañana en que Eurídice paseaba por un verde prado, una serpiente vino a morder el delicado talón de la ninfa, depositando en él la semilla de la muerte. Así fue como Eurídice murió apenas unos meses después de haber celebrado su boda. Al enterarse de la muerte de su amada, Orfeo cayó presa de la desesperación. Lleno de dolor, decidió descender a las profundidades infernales para suplicar que permitieran a Eurídice volver a la vida. Aunque el camino a los infiernos era largo y estaba lleno de dificultades, Orfeo consiguió llegar hasta el borde de la agua, donde reposaba el lago Estigia, cuyas aguas separaban el reino de la luz del reino de las tinieblas. Allí entonó un canto tan triste y melodioso que conmovió al mismísimo Caronte, el barquero encargado de transportar las aguas de los difuntos hasta la otra orilla de la laguna. Orfeo atravesó en la barca de Caronte las aguas que ningún ser vivo puede cruzar, y una vez en el reino de las tinieblas se presentó ante Hades, dios de las profundidades infernales, y acompañado de su lira pronunció estas palabras: Oh Señor de las tinieblas, heme aquí en vuestros dominios, para suplicaros que resucitéis a mi amada Eurídice, y me permitáis llevarla conmigo. Yo os prometo que cuando nuestra vida termine, volveremos para siempre a este lugar. La música y las palabras de Orfeo eran tan conmovedoras que consiguieron paralizar las penas de los castigados a sufrir eternamente, y lograron también ablandar el corazón de Hades, quien por un instante sintió que sus ojos se humedecían, y tras soltar una lágrima de plomo, dijo: Joven Orfeo, hasta aquí habían llegado noticias de la excelencia de tu música, pero hasta tu llegada es que se habían escuchado en este lugar sones tan turbadores como los que se desprenden de tu lira. Por eso te concedo el don que solicitas, aunque con una condición. Oh poderoso Hades, exclamó Orfeo, haré cualquier cosa que me pidáis con tan solo recuperar a mi amadísima esposa. Pues bien, respondió Hades, tu adorada Eurídice seguirá tus pasos hasta que hayáis abandonado el reino de las tinieblas. Solo entonces podrás mirarla. Si intentas verla antes de atravesar la laguna Estigia,
La perderás para siempre. Así será, aseguró el músico, y Orfeo inició el oscuro camino habitado por la penumbra. En sus oídos retumbaba el silencio, ni el más leve ruido delataba la proximidad de su amada, y en su cabeza resonaban las palabras de Hades: si intentas verla antes de atravesar el lago Estigia, la perderás para siempre. Por fin Orfeo divisó el lago. Allí estaba Caronte con su barca, y al otro lado la vida y la felicidad en compañía de Eurídice. ¿Acaso Eurídice no estaba allí y solo se trataba de un sueño? Orfeo dudó por un momento, y lleno de impaciencia giró la cabeza para comprobar si Eurídice le seguía. Y en ese mismo momento vio cómo su amada se convertía en una columna de humo que trató inútilmente de apresar entre sus brazos, mientras gritaba preso de la desesperación: «Eurídice, Eurídice». Orfeo lloró y suplicó perdón a los dioses por su falta de confianza, pero solo el silencio respondió a sus súplicas. Y según cuentan las leyendas, Orfeo, triste y lleno de dolor, se retiró a un monte donde pasó el resto de su vida sin más compañía que su lira, y las fieras se acercaban a escuchar los melancólicos cantos compuestos en recuerdo de su amada. Dicen que mucho después, tras haber errado por toda Tracia para liberarse de su desesperación y después de haber fundado su religión, Orfeo perdió la vida de manera extraña. Las bacantes, enamoradas del poeta, intentaron seducirlo, y él, negándose a ellas, en nombre del recuerdo de Eurídice, trató de escapar por el bosque, pero las mujeres tracias lo siguieron y consiguieron atraparlo. Furiosas, le despedazaron las ropas, le rasgaron la carne. Su cabeza, sin embargo, erró por las aguas, dejando todavía oír su voz. Donde se posó se erigió un santuario. Hecho pedazos el cuerpo del poeta, su alma al fin fue libre y pudo partir a los infiernos. Y allí, unido a Eurídice, deambula por las melancólicas praderas y bosquecillos del reino de Hades, en los campos elíseos, cantando el amor más grande que la muerte. También se cuenta que el río donde se posó su cabeza y su lira canta aún un arrullo tan melodioso como los que él dejaba, y la lira fue recogida por Zeus y elevada a los cielos para crear la constelación de Lira, dando fin a la historia de un poeta enamorado.